Tullinnguupparput Qimusseriarsuarmi nannunniarneq. Jørgen Nielsen Kullorsuarmi niuertorusiunermi nalaani avannamut piniartarnilersaartoq. Aaqqissuisoq Hans Holm 1990-imi. Kullorsuarmiit Upernaviup tungaanut aqqutaata ilaani Tasiusami Jørgen Nielsen Kullorsuarmi ukiuni 23-ni niuertorusiusimasoq unnuatsiannguaq oqalualaartippara. Iluatsillugu aperaara ukiut taakku 23 ingerlaneranni Kullorsuarmi niuertorusiusimanermini. Aamma taajakku nannunniarajussuusut nalunnginnatsigik angalaqatigisarsimanerai. Imalu akiva. Ja, tassa uanga peqqaarsimalerama aallaqqaammut maanngaanniit qiminasut annikitsunnguupput. Kisianni taavaniilerama ilaartoriarakkit arlaqartunik qimmeqalerama. Pingaarnerusumik atunngiuppakka qimmit 16-it qimussiutigalugit. Nammineq qimminikkama taavaniillunga aammalu tunitittarlunga ilaatigullu aamma pisilaartarlunga. Naggataata tungaatigut uanga nammineq perorsakkanik qimmeqariartorsimallunga. Pissangassigisarsimavara assut nannunniartartut. Suli uanga oqattaarnikuunnginnakku. Taasiarlu februarimi tassa peqataaqqaarlunga siullermik piniartut marluk ingiaqatigaagut, taavalu uanga aappisaateqarlunga ataatsimik. Bent Peterseniugaluaq aappisaatigalugu. Taavani Tutulissuup avannaani naalungilissuakkunni nannut atuallakkatsinga avammukarsimasoq. Sunaaffa taanna nanoq qimmarissoq. Arlaannisaq pualanngitsoq. Sunaaffa inersaatiginiarlutigu. Pigaluaratta tassa tamatta piiaasaqattaarluta nannup ajorsartinnikuuaatigut. Annaagatsigu aatsaat taama uggornartigisumik uanga takunikuuvunga. Taamalu aamma, taamani asuli nalaatsoqaluni petroleumtitsinni nunguutsilluta mannalu issi atupilungaatsialaarlugu angerlamut puussimalluta. Kingornatigut angajora Ole, Ole Nielsenip Nuussuarmi niuertorusiusoq aqqusaaraanga peqasiullugu Kuulumaallu unalu tusaamasaq nannunniartartorsuaq siullermik Jonathan Petersen. Taannalu taavunnaratta. Sunaaffa tassa taamani pernassallunga. Aasinaat naalungiassavakka eqqaani pilluta. Nannut atuallakkatsigit piaralik ataatsimik. Taamani siku aputeqannginnermut aatsaat qimmivut siulersorlugit tumai ujartarlugit malikkatsigu. Uanga siullinngoruttorlunga tassa aamma qimmik siulersorlugit ingerlaarlunga. Kinguninninngaanniit sunaaffa Olip angajuma takusimallugu piiaavigisimagaa qamutinnaakkiutiinnarlunga tasamunga malikkakku. Ungasingunnaarlugu qimmik peerakkit takulerpakka Ilulissat qaanut uninngatikkaat. Arpamik. Taassuma Juntaap nalleraangat ikkuigigakku piiaalersorlu nannumut qimminik piialerai. Aallaasigatiguinnariarlunga arpallunga taakkunga nannumut ornigukkama. Saniata tungaani atertaani taasaratsigit piarai. Qimmimik paagaat uiartuleraat. Taanna arnaa Ilulissat qaaniikkami. Taamani taama nanunngersimatigaanga sunnguamilluunniit ulorianartuunera taassuma nannup eqqarsaatiginngilara. Sanerpiarpiannguani pigami illuanut aallaasigatiguinnarlugu taassuma nannup. Taassuma Juntaap nilliaffigilermaga uuma patinnialerpaat aallaariaruk. Imaalitsiaannaq aallaavara tasalinniimmammi. Qularnanngitsumik tiguinnangajakkaluarlugu taamani pileriginermut. Tassa taamani pernarpunga. Poorskimut aqagu arfininngortuusoq. Poorskiferiarluta. Aa, taamani taavaniileqqaaratta naamik feriarnaluarput. Naamik qeqqinnaaq feriassamilluunniit tusaamasaqanngilagut. Ukiorpassuit feriartanngisaannarpugut. Kisianni tassa piumalleraangama piniartut ingiaqatigalugit nannunnialuttarluta. Aammalu uagut nammineq soorlu nuliaralu avannamut ingerlaaraangatta Inunnguaq takusaqaraangatta nammineq pisarisinnaanngorsimagatsigu. Tassa siullermik annaagatta paasisimannginnakku qimmikka sooq annaagaat. Ilaannaat piiartaraluarlugit utertoortarakkit. Kingornatigut paasivara ilatik ikiortigerusuttaraluarlugit ornittarsimagaluaraat uanga tamakkerlugit peertannginnakkit. Kingornatigut tamakkerlugit peerakkit qanoq allaanerussutigit paasivakka. Annaasinnaajunnaarlugu tikimmassuk. Taavalu aamma nammineq eqqarsaatersuutigalugu paasilerpara. Immaqalu aamma ataasiarlunga oqaluttuarinikuullugu raatiukkut aallakaatitassiortarnama ilaanni tunngatillugu. Taava nannukkaangatta, nannukkaangamalu. Ingerlaannaqeqqinnaarlugu pilannagu. Imaattut. Erlavik qimminut noorkaatsit nerisittarakkit paaneranni. Tassa taamaalillutik qimmit annaasinnaajunnaartarami nannut. Inutsit qanorluunniit sivisutigisimullugaluaraangat nanoq qimattannginnamik paariuartaramikku nalunnginnamik nerissallugu. Pissanganartorsiortarpugut ilaanni nannunniartarnitta ilaanni. Ilaanni ajornakuluttut ilaanni putsinnersiorluta. Malerujussuaqaarlugit aatsaat pisarisaratsigit. Ilaannili imaalitsiaannaq tassa pisarineq ajornartanngillat peqqutigalugu ujartuartaratsigit tamakku nannut immaqa sanitsinniittunnguit ariutsitsiaannarlugit. Imaalitsiaraangat qaninaavissorlugit ilaanni pisarisarpagut. Ataasiarluta aamma Kaapa Olsenilu avammukaratta Kialissuarmut Kialissuakkoorluta. Kullorsuup avataanut ullut marluk avammuinnaq qimusserluta. Unnuleraa neriussillunga tasamuna avammut aallarama. Neriussiartuinnarlunga. Qimmik nakertikkiartuinnartut maniillit erserakkit. Sunaaffa sikuliaq issusooq. Tassani sunaaffa sassarsuit neriussivigalugit tikikkakkit. Avannamut tassa tamarmik isua ersinngillat qilalukkat qernertat sassat tamanna avatitsinni. Aappama tikikkaanga qimmik puttussimalerikka. Aasaq tassani seqquleratta. Marlunnik qilaluarluta ilai qerluatissimallutigit. Avasippallaaqagatta tassami aallaruttorlunga aamma avammut qiviarniartara avatinni nanoq sanneqeqqinnaarluni isiginnaaraatigut. Usikka piipallaannariarlugu tasamuna malikkakku. Imaalitsiaannaq aamma nannuttarigatsigu. Mattanit ulikkaarluta. Nuanneqaaq aamma taamani. Taamani aasiit Kullorsuarmi akunnattoornikuulluta april qaammat. Siku issortissimanermut puisit qassutsini suliarujussuanngikkaanni tuugassaq annertoorujussuanngortarami siku issutseruttornerata nalaani. Taamaaleruttorluta tassa toraarsilluakuttooratta. Taakkulu qerluatitavut arfineq-pingasuunnguatsiarput. Imaat Kullorsuarmiut tasamunnaramik tarrarsorlugit tiguarsimagaat taakku agguarpaat. Ajoraluartumik tassa taakku sassarsuit sila allanngortoq siku aserorsimagaa tammartut. Asuliinnaq tasamuunnaratik tamakkua taakkuninnga pilluarput. Pilluarujussuarnikuuvugut aamma taamani. Avannamukaarluta ilaatigut aamma tassa nannuttarpugut ataasiarluta aamma nuliara ilagalugu panippullu immaqa pingasut ukiulik. Ingiaqateqarluta qimussimik. Taamani ingiaqatitta qimma ilaanni ikiorserluni ingiaqatigingaatigut taava. Taavani qapiarfissat avannaani Savissiviup aqqutaani qeqqata missaani. Ullaaq aallaruttorluta nuliara oqalulermat aajuna siunitsinnanersoq. Qinimmersorlugu aatsaat takulerakku uagutsinnut paarseqeqqinnaartut ornissimariarat una sioqqiuteqqinnaarsimammat uanga aallaqqaammut takunngitsoornaraluarakku. Ungasingunnaaraatigut aamma uagut tungaanut ingerlalluta. Tassanngaanniit qimmikkut peerakkit. Taavunga tumeqanngitsukkut aallaraluarlutik sunaaffa pulasernerisa tumaannaangamik nanu tunullugu tasamuna uanga aallarami. Qimmeerserluta. Isumaqarpunga tassa taamani qimmeersivissorniarluta. Qamuterujussuarnik qamuteqaratta ingiaqatitta kalissinnaanngisaanik. Aamma pisattagut tamaasa uagut nassaratsigit. Naukkaatitsallumi. Qujanartumik avannatsinnut. Avannatsinni Ilulissat killingani nerisimasoq. Taanna nerrivia uniffigigaat. Taassuma ingiaqatitta Bent. Taavunga malillugit suli tassani neriluttut tikikkai qarmartaleriannguarlugit tikikkaatigut aappassaani malitsikkatsigu avasilleruttortoq taannanoq. Aamma unitsippaat, aamma nannuttaqaarput. Nannuttarigatsigu tassani uniinnariarluta igallutalu pilallutalu nannoquppaa neqaatequppaa Ilulissami qimakkakku, Savissivimmut ingerlagatta. Aamma amia qimanniaraluariga nuliaroqariarmat nassaannequllugu taavani suliariniarlugu Savissivimmi. Nassaaq. Kujamikkaleratta aput qanik ujaraluaratsigu tamatuma missaani pigatta. Naninngitsooratsigu. Taava qimussereersaarmat nannoquppaatiga ilueqqivigaa. Iluliagiva. Maanna ajornanngikkaluarpoq, aatsagaluarpoq. Ja, arlareeqqaat nalinginnaq tamaani nannunnialuttarnitsinni nannuttarisartakkagut. Tassami 28 eqqaamasannik, 28 nannoqataallunga taavanngaanniit aallarnikuugama. Taanna pinartorsiulaarluta ilaannili pinartorsiornanngeqqinnaartumik nannuttaratta. Aamma innaarsummiut ilaat pernartitsiaqulluni taavunga Kullorsuarmukarmat ilagigakku. Pingajoraaqatigigakku. Siulleq nannuttarput tassunga malersortikkakku tamaat atuartillugu avataatungaatsigut ingajallorsimaalaaginnarlugu. Una pernarniaammat atuarai avataaninngaanniit unillunga qinngusersaarlugu takulerpara Ilulissamut nasittoq. Iluliataani avannaatungaa innaaqqissuugami nuuanut Ilulissat nuuanut pineq ajornarluni. Saqqaatungaani tamaani qeqqata eqqaani uninngalluni qinngusersaartoq takulerpara ilannguannanoq. Taanna ujagaa Ilulissat illuatungaaniittoq. Asuli sermimut qaneqaluta taamani, sermip avatangaaleqqinnaannguani. Nalunnginnakku tassa allamut qimaffissaqanngitsoq sermimut. Ungataatungaatigut uiariarlugu timaaninngaanniit nalleruttorinni takulerpara taanna nua Ilulissaminngaanniit allamut qanittunnguaminngaanniit pissittoq saqqamuinnaq. Qimmalu takuleraat saaffigeriarlugu piiaavigakku. Taanna qanittoqaleqqinnaannguugaluarami qimusseqatiga. Aatsaajumik nasiffigisimasaanut takanunga taannanut aallartoq qimmit malikkaat takanunga malikkakku aallaasiatigoriarlugu. Tamaasa killinganni nannuttarigakku toqukkakku. Timinninngaanniit Ilulissat alutsinneranut qimutinik kinngusoorsimallugit uninngasinnarluni qaqigamigooq isiginngilaa qamutikka. Avammut sammiillutik qimmersaqaratillu. Saniminiittunga ajornarmik suaarpara qimmit piiaannakkit. Piiaraannakkit soorunami nannoqatigaara. Assut ukilatsilaarami. Orpunga pernarniaravit taama nannuttarpugut illuun kalluanngikkaluarlugu tassa nannoqatigaara. Avammut aallaratta oqarfigalugu aamma kanniipput nannut tamaat pingasut aamma taakku atuallissuagut. Atuallaqqikkatsigu taanna pilassinnarlugu nanoq. Tutulissuasioranngiinnarlugu marluk, taakkunannga marluk aamma nannuttaraavut Ilulissat qaanut majuarsimasut. Ajorsitsilluta. Ilulissami allamut qaqilluta aapparma aatsaarsarigamigit tassanngaanniit isiginnaarlutigit. Innartorfigalugu taanna Iluliaq qaqigatta tappikani toqussinnarlugit ikiliinnarsimallutik toqunneqanngitsut toqoriarlugit nakkartittaratsigit. Sunaaffa pingajuat avissaaqqulluni avammut aallarsimasoq. Uanga pilanniarama oqarfigalugu nannuttaunnaamaleqaaq pingasut. Suut taanna taamaaginnartoq taasoq. Aappama malikkaluarami uanga pilanninni. Naami nannuttariinnagu uterpoq. Taava pingajoraaqatigaara. Narsummiut piniartut ilaat massakkut takiganiippoq. Aamma Tuui uuma nuliama ania aamma pernarniarmat marlunngoraqatigigakku. Taava nuussuup eqqaani Kaporalkaan. Aappaa aakajarujorujussuaq. Angisoorsuaq. Aappaa arnaq. Pingasuulluta. Bensi Peterseniugaluaq uumanngallarmat peqqikkallarmat taavaniikkallarama taanna qimusseraqatigiunnaarneq ajorakku. Nannoqatigisorpara, arlariinni nannoqatigaara. Ukuli Nikkulaakkut angalaqatigiunnaarneq ajorakku Nikkulaa ataatsimilluunniit ajoraluartumik nannoqatigisimanngilara. Qimusserartaraannuk peqannginnera nalaarlugu uffalu aasakkut upernaakkullu qimusseqatigiunnaarneq ajorlugu Nikkulaa Jensen. Piniartorsuaq. Maani aamma uattut utoqqalivoq immaqa piniarunnaarsimannguatsiarpoq imaluunniit pinialuttaraluarluni annikitsuinnarmik. Nannunniartarnerit assigiinngitsut oqaluttuassartaqaraluaqisut. Ataasiarlu tassa aatsaannguaq eqqatsiarpara tallimanik nannukkatta. Sikusinaasiorluta. Ukiakkiga taanna alannguanut qajartoriartoraluarluta assarnerpallaaqaanga sikusinaanut taavunga pujortuleerarput nissiutiinnariarlugu allaanialunniarluta puisinnguani. Saqqumut aallarlunga puisit takuleriarakku ataasinnguaq aallaagakku sinaatigut nuisoq. Aallaasinnarlugu saqqumut qiviarniallarama iluliannguaq saqqanniittoq. Allat isiginngilara saniannanoq. Isumaliorpunga isikkaluunniit sanatiginnarlugit aarimmi takulerpara tarrikkiartortoq. Arpallugu taakku ornikkakku. Alannguannaa pikkannaa peqinnaarluni suli taanna iluliaq qimanngikkaa. Ummiuteruttorini kajuallamik saniatigut alla alakkartoq. Suli seqqunngitsugut kajuallamik saniatigut arnaat pingasut. Arnaat siulliuteriarlugu. Qitornaa-anneq tulliani aallaariarlugu pingajuat qeqqiaannarlugu. Takulerakku Bentimaasi taassuma angalaqatigisartakkama arpalluni pujortuleeqqaminngaanniit ornikkaanga. Taqammooruna pilakkaat uagut qimakkatsigit. Tassa utaqqisiinnarlugu tikimmanga oqarfigalugu una aallaariarlugu nannuttariниaruk. Nanneruttorluta taakkua pingasut toqunguttorlutik avannatsinni nilliarpaluttoq. Taava isumaliorpungaluunniit nakkartoqarpallattoq. Taava arpamik passiarakku. Iluliarsuarninngaanniit inuk alakkartoq. Pujortuleeqqat tungaanut ingerlallugu. Narsutiinnarlugu. Suaartarpaluttoq isumaliorpunga susoqalersoq. Sunaaffa nannukkami aappaa aallaaginnaraluarsinnarlugu nakkillugu kingulliatigut. Patroneerulluni oqannguatsiaqqooqqaq. Oqarfigalugu qujanaqaaq marlunnik nannukkami. Nannukkavit. Pingajuat aappaa taanna toqussuaat maleriarlugu ikaninnguamissoq. Uanga angikkua pingasut nannuttakka. Tallimaqarpugut imaalitsiaannaq. Nuanneqatitseqanngilarmi. Taava angalaqatigiilluni pisaqarluarsimalluni tikileraanni. Aamma nuannaallaqqissuugamik taama pisaqarluarsimatillugit nunaqqatigut, nunaqqatigiit tamatta nalusannginnatsigu tamatta ilagissallutigu, nerissallutigu suugaluarpalluunniit nuannaaqatigiittaraat ajunngitsumik. Oqaluttuassarpassuaqarnartaraluarpoq aamma eqqaamasaqarnartarluni. Massakkut angalasinnaajunnaaraanni qimussimik. Upernaakkut angalaartorsuit isigalugit ilaanni qiasunngunalaartarporluunniit pisimasut eqqaallugit uteqqiaffiginertaramik soorunalimi. Kisianni tassa massakkut tamakkua takoqqissinnaajunnaarpagut. Aamma ajoraluartumik aappaluttumik allagartaqaratta. Uagut nannoqqusaajunnaarnikuugatta. Pillaat angisoorsuaq. Apeqqutaavormi pensioneersimagaanni aappaluttuujuassanersoq. Tassa taanna eqqarsaatigisarpara apeqqutigissamaarlugu. Suli tjenestemand naatsorsuunneqarnerlunga imaluunniit tassa taanna aamma qimanneriga taamaassappat qorsuumik taarserneqassaaq. Nannoqqissinnaassuugut aasakkut immaqa. Immaqami taama piniartarsimatigigaanni utoqqalilerlunilu alianaaqqutussannguamik naammattoorsigaanni isumakkeerfigineqarneq aamma pissarsiassaasinnaassaaq. Suu, tassa taama neriuppunga. Aamma taamani pinngitsaaliillunga seqeqqusaajunnaarama. Imaassinnaannginnami toqunissara tikillugu seqeqqusaajunnaartunga. Imaassinnaavoq akuerineqarsinnaasut. Kisianni tassa maani aamma nannukkajorsuanngoramik Tasiusap eqqaani. Pingaartumik nutaarmiormiut Innaarsummiullu. Nannuasaqaat, nannuasartorujuupput. Immaqa siullermik qimusserarfigineqartanngiinnarsimanerami Tasiusap avataa. Nannuttoqarneq ajunngitsuugami. Ukiuni qaninnerni tassa nannukkajorsuanngorput tamakku inuusuttut inersimanerit Innaarsummiut nutaarmiormiullu. Arlariinnannuttarput nannukkaangamik assorujussuaq alianaatittarpaatigut pajuttugut annertaramatigut nanuminerni. Avataatungaani pisariunnerusarpaat ukua eqqassinni sermit eqqaaniunngitsoq. Qaqutigoortorujussuupput sermip eqqaani tamaani nanorsoqartillugu tusartarakku. Avataatungitsinniinnerusarput. Kisianni ungasinngitsumi. Kananerallaqqeqqinnaannguaq. Aammalu nutaarmiut avannaani avataanni. Aammalu nuussuup tamaani, kujataani avataani. Tamaani nannuanerusarput. Anersami Kullorsuarmiut amerlingaarmata, qimussillu amerlingaarmata angalaartut tamakku siammartilersimannginnerpaat. Tamanna erseqqissumik oqaatigisinnaanngilara. Assersuutigalugu ukioq manna Kullorsuup avannaani qimusseriarsuarmi. Immaqa annertuumik nannuttoqanngilaq. Tumaasinneqartarpaat taavanngaanniit takkuttut. Samanngaanniit avatitsinninngaanniit pisuusimagunarput. Siornaassuanngorpoq Akilinermiut nannunniartartut skuuterit atuleraluallarmatigit. Savissivik annertoorujussuarmik nanoqarnikuugami. Tasamanngaanniit nannut immaqa illuartut. Massakkut suna pinerlugu aamma manna qaninniartorujussuanngorpaa. Siornami aasiit ugguuna pulasoq pikani umiatsialivik ungasinnguani nannuttaraat. Tusarnaarpakka seqqortaarpalui. Illutsinninngaanniit pavanngaanniit aamma ingerlaarlunga. Alianaarnaqaaq nannunnik seqqortaarpalui tusarnaaraat. Taarroqaqqani, taarroq iluani. Ataasiarluta aamma Kullorsuarmi tikeraarnikuugaatigut. Kullorsuarmiinniit nalaani. Massakkut pisiniarfiup uerigamiuk quersuaq savimineq. Sunaaffa taassuma killinganni pisoq uagut sinngutigigatsigu. Innajalluarluta immaqa taamani isikkanut eqqaani qaamatigilluni, qaammat avinnerinnaalluni silaqqitsorujussuuvoq. Illorput tilluarpalummi massakkut tupallunga. Suaartarpalukkaanga Ianip. Qimmikka ungaluniikkamik. Qimmit anisilaakkit aakanna nanorsuaq uniuagaanni kujamut qimalluni aallarpoq. Qimmit anisikkakkit kalerreernikuugamik malikkaat, ilaasa malikkaat. Aallaaseqarnanga, saveqarnangaluunniit arpamik malinnikkama tasamunga. Piniartortoq ataaseq aallaaseqarluni tasamunga malinnilluni aallartoq. Saqqatsinniikkami iluliaq qernertunnguaq. Tassunga unitsikkaat qimmima nannuttaraarput. Taamani qulaaluaalluta tassanngaanniit tikiuttut peqatigigatsigit ilaa. Qulaaluaalluta nannuppugut. Unnuaani nanniileraat nuanneqaaq. Tassami piniartut aamma piniakkat akornanniilluni qanoq pisoqariataartarpoq. Ilaanni ilimaginnginniarlugu tassanngaannaq pisassaq nalliuteriataartarpoq. Tassa taamaappoq. Ilaanni tassanngaannaq pisassaq nalliuteriataartarpoq. Kisiannili aamma ilaanni qanorsuarluunniit ujartigigaluaraanni ullut arlallugit aamma susaarniaraanni ajornanngitsorsuuvoq. Kisiannili imaalitsiaannaq ilaanni tassa nalliuteriataartarpoq. assersuutigalugu oqaatigisinnaavara. Ataasiarluta Taborskip sisamanngortuani pikunga tunutsinnut, Kullorsuup tunuanut, nuntarsuup eqqaanut. Qimusserasarniarlunga aniguttortunga taanna Aas Pinti Peterseniugaluaq. Anissuarlugu peqatiginianngilinga sumut. Pingaartumik asuliinnaq alakkartinniariga naamik ilimagalugu ajornarsigakku. Taava pikkunnaratta. Taava pikani pingasut nannuttoraarlugit. Nannuttarigatsigit unnulernerani. Aqagukkut poorskip tallimanngortuani naalagiarsimatsiartut tikippugut qamutit ulikkaarlugit nannut. Taamani ilaanni ila imaalitsiaannaq pisaqarneq ajornanngitsigisarpoq. Ilaanni isuma uniortaraluarlugu kisianni tamatigut isuma eqqorsinnaasannginnatsigu nalunnginnatsigu tassa soqutigisanngilarput. Kisianni ilaatigut assorujussuaq nuannaartarpugut imaalitsiaannaq pisaqaraangatta tamakkuninnga. Eqqaaleriaani aamma qularnanngitsumik aamma illit ukiorpassuit taanna najorakku. Henrik Olsenip Upernavik pillugu atuakkiaani atuarsimallugu eqqaaleriga piniartorsuit oqalualaarineqartartut nannukkajoorsuit qatanngutigiissuinngooq ittuersuakkut. Tassa taakku uanga atuagaannartigu nalunngilakka, aamma tusartarsimavakka. Taava ikaniissimapput Mernumi, ukua avannannguani. Aappaa Kittorsamiunnguatsiarpoq. Eqqaamanerlugu kukku. Tassa taakkua taavunga qimussertarsimapput. Aammalu apparsuit eqqaani tamaanga. Tassa nannukkajoorsuit taakkua. Aamma Knud Rasmussen atuakkiaani qallunaatuumi takusinnaavara pavani, nannut amianut manitsiviit ikaarsuit tappuanna pangallarmata ilaatigut ulikkaangajaqqeqqinnaarlutik nannut amiinik manitsivigineqartarsimasut. Tassa taakkua nukarissuinngooq nannuttaat. Taakkuusimagunarput siullermik tassa pingaarnerusumik nannunniartartut. Kingusinnerusukkullu aamma Kullorsuup inoqaleqqaarnerani taanna tikinneqartalermat inoqaleqqaarnerata missaani imaluunniit sioqqutitsiarlugu. Taava aamma Kullorsuup nammineq sania nanoqarnerartarpaat, nanoqarfissuusimagaluarami taanna. Tamaani Kullorsuup eqqannguani nannuttarsimapput aamma tassa taakkua qatanngutigiit. Asuliinnarmi aamma qallunaat taaguusersimanavianngilaat Siimuut nannukkajuummik. Suu tassa taamaassimapput. Peqqutigalugu una aataga, Søren Nielsenip. Tamaani ukiorpassuarni niuertorusiunikuusimagami. Taava taanna toqummat ataatama paarlappaa. Tamatuma nalaani tassa nannunniartartut taakkua tikinnerit tamaasa nannut quttoraani pajuttarsimagamikku aataga. Quersuunngooq teqeqqua ulikkaatalaartarpaat nannut quttorai, qularnanngitsumik tassa isumaliorpunga tikikkaangamik snapsimininnguamik akissarsaramik. Taamaattumik pajuttarsimasorsuugaanni taamani taanna tunngavigalugu taama atsersimagunarpaat. Aammami kalaallit ilikkaasseriaraangamik ajorneruniarneq ajoramik. Tassa taamaappoq. Ittuimik, ittuiunnguatsiarpoq. Tassa taassuma qatanngutigiit aappaa. Taassuma qujagisaasimagamiuk Jakobina. Kunneraat nuliarutaa. Aammami tassa tamarmik taakku toqoraapput. Ilaatigut tunitsissimavaat taanna ittui Savik Panaasaq. Nannumut atorsinnaasaa. Tunitsisiarigamiuk nannunniarami. Nanoq mallussiffigiinnariarlugu qalullugu saaminut sarlissiussinnarlugu tassani kapisimavaa toqullugu. Taassuma taamaattumik ajorneruniartanngillat kalaallit allinngaanniit. Ajorpallaarsimanngilaq, napualuallaannguussiorleq, qamutaat napuassiorleq napisimavoq. Nannut issiallaffigalugu qalugaani sarlitsiussinnerlugu kapisimagamiuk. Mikisuaraasimannginnami kisianni napisimassavaa. Suu, tassa taamaassimassavoq, mikisuaraasimannginnami napisimassavaa qamutaat imaattuat. 1990-imi Hans Holmip aallakaatitassiaa Qimuseriarsuarmi nannunniarneq aallakaateqqammerparput.